chantons. Poète, la sève nouvelle éclate aux branches des buissons. L'herbe brille, l'onde révèle des chants nouveaux et des frissons. Prenons nos luttes, que notre lyre vibre ainsi que les grands boireaux. Ô frères, dans un saint délire, chantons les beautés de chez nous. La vie en nos champs recommence. Voyez s'ouvrir la fleur des blés, des fruits d'une riche semence. Tous nos greniers seront comblés. Que cette gloire souveraine rende nos cœurs fiers et jaloux. Chantons la terre canadienne, chantons les plaines de chez nous. Chantons les enfances naïves, nos fleurs de chair, bouquets humains, ces guirlandes aux couleurs vives qui fleurissent tous nos chemins. Chantons nos gars aux lèvres roses, aux cheveux de bronze, aux yeux doux, et nos fillettes fraîches roses. Chantons les enfants de chez nous. Chantons les mères canadiennes, courage ardent, cœur enlacé, nobles âmes, saintes gardiennes des grandes vertus du passé. Honorons ces femmes fidèles qui, sans parure ni bijoux, sûres demeurer les plus belles. Chantons les mères de chez nous. Accordons nos luttes aux poètes en rythme pur et frémissant, que du fond des tombes secrètes monte le cri de notre sang. Avec des accents de victoire et tombant ensemble à genoux, poètes, chantons notre histoire, chantons les gloires de chez nous. Poète, célébrons la terre vierge et neuve, où les blondes moissons émergent comme un fleuve, où l'air des grands vents bat le flot des épis. Célébrons les bois verts, les champs assoupis, où l'âme de nos morts doucement nous regarde, où près des vieux clochers les croix montent la garde. Chantons, que notre voix, sous le ciel délirant, soulève le passé comme un vaste torrent. Cherchons les mots féconds, cherchons les larges rimes, pour chanter la grandeur de ces heures sublimes, où, voulant empêcher leur œuvre de périr, nos ancêtres, joyeux, s'apprêtaient à mourir. De l'or du souvenir faisons une oriflamme, dont le rayon sacré nous charme et nous enflamme, ainsi que s'enflamme et au bruit de leur tambour, nos pères, courageux Français des anciens jours. Notre plume en rythme vigoureux retrace les exploits du passé, les forces de la race, et qu'éveillant tous les échos de notre cœur, la chanson des tombeaux monte comme un grand cœur. Ah, poète, chantons, que notre voix soit douce, ainsi qu'un vent léger qui glisse sur la mousse, douce comme les nids jasant dans les buissons, douce comme les bois aux célestes chansons. Oh, mes frères, chantons, empruntons aux ravines leur douceur, leur parfum, leurs chansons aux collines, leurs ballades au lac, leurs murmures au pré, et l'or étincelant au couchant pourpré. Nul chant n'est assez beau pour chanter la patrie. Forgeons des vers pleins de sauvagerie, pleins d'audace et d'envol, de force et de clarté, saturés d'idéal, pétris de liberté. Comme le forgeron qui, frappant sur l'enclume, soulève l'étincelle où tout à feu s'allume, que nos vers soient si bien conçus et martelés qu'ils réveillent soudain les tombeaux désolés. Ravivons le passé de crainte qu'il ne meure, que ces faits glorieux peuplant toute demeure, que dans l'air imprégné des senteurs du printemps, les souvenirs, ainsi que des drapeaux flottants, passent dans la beauté nouvelle qui s'étale, et, brillant au-dessus de la terre natale, mêle, en un concert de sublimes accords, la clameur des vivants au sourire des morts.
prière. Est-ce vous qui ferez vibrer ma faible lyre, grand bois mystérieux toujours en délire? Nymphe aux longs cheveux dénoués par le vent, solitude bénie, entre clair et mouvant, dont la douceur sur nous est comme une caresse, et dont la paix remplit notre âme de tendresse. Est-ce vous, coteau vert réjoui par l'été, vous qui rêvez parmi le calme et la beauté, campagne de chez nous, paisible maisonnette, qui sourit au sein des fraîches épinettes? Est-ce vous les moissons? Est-ce vous les grands blés, au festin du soleil dignement attablé? Vous par qui le vieux sang croît et se renouvelle, et par qui l'âme ancienne est une âme nouvelle. Est-ce vous qui ferez naître ces nobles chants, grandeur et majesté des vallons et des champs? Est-ce vous les ruisseaux? Est-ce vous les rivières, miroirs étincelants de feu et de lumière, sur qui le chaste front de Dieu vient se pencher? Est-ce vous, chant des morts qu'abrite le clocher? Est-ce vous qui ferez vibrer ma faible lyre, au fleuve tourmenté qui chante et qui soupire, abîme d'où jaillit un flot torrentiel, tel les élans divins d'un peuple sous le ciel? Monts, collines, vallons, rivières et ravines, accordez mes chansons sur vos chansons divines. Inspire-moi, pays fécondé par lépreux, sol pétri de grandeur, de combats valeureux, souffle en mes vers nouveau ta grâce magistrale, pour chanter ta douceur, ô ma terre natale. Langue maternelle, douce parlure que ma mère mit sur ma lèvre et dans mon cœur, verbe divin, verbe vainqueur, écoute, écoute ma prière. Ah, souris éternellement, dans les aubades enfantines de nos fils aux voix argentines, aux yeux couleur de firmament. Soit dans les paroles joyeuses des filles à l'air avenant, qui vont dans la plaine, égrenant leur rire franc de moissonneuse. Chez nos habitants attablés, règne aux parlures délectables, quand, réunis près de la table, ils mangent le pain de leur blé. Soit dans l'aveu des jeunes couples, qui, se parlant à demi-voix, s'en vont par nos champs et nos bois, enlacés, langoureux et souples. Soit dans l'adieu de nos vieillards, qui, près des aubes éternelles, ont des rayons dans leurs prunelles et des secrets dans leurs regards. Resplendit sur toutes nos bouches, vibre dans toutes nos chansons, soit la gloire de nos moissons et l'orgueil des heures farouches. Pour tous les combats à venir, grandit dans notre âme tenace, soit le clairon de notre race et le réveil de l'avenir. Soit notre bien, notre espérance, soit la langue de nos amours, soit notre langue, toujours, ô douce parlure de France. Berceuse québécoise. La nuit tombe et la lune pointe son arc sur le bois parfumé. Dors mon fils dans ta courte pointe, dors, ô mon enfant bien-aimé. Pour toi j'ai fait rue de besogne, j'ai tissé blanche Catalogne. En proie à l'attente, à l'ennui, j'ai filé pour toi, jour et nuit. Mais la joie a chassé ma peine,
ardente et couverte de laine, ô cher amour, tu me souris comme un ange du paradis. La nuit tombe et la lune pointe son arc sur le bois parfumé. Dors, mon fils, dans ta courte pointe. Dors, ô mon enfant bien-aimé. Ton front est pur, ta bouche rose s'ouvre comme s'ouvre une rose dans les ravins et les buissons. Tu gazouilles de tendres sons, et tes bras sont si blancs, si frêles, que je me dis, il a des ailes, comme l'oiseau qu'on voit aller. Peut-être qu'il va s'envoler. La nuit tombe et la lune pointe son arc sur le bois parfumé. Dors, mon fils, dans ta courte pointe. Dors, ô mon enfant bien-aimé. Tu grandis d'année en année. Quelle sera ta destinée? Voudras-tu faire un habitant, et comme nous vivre content sur la paisible et bonne terre qui vient de souche héréditaire? Ou bien vers des pays meilleurs vas-tu chercher fortune ailleurs? La nuit tombe et la lune pointe son arc sur le bois parfumé. Dors, mon fils, dans ta courte pointe. Dors, ô mon enfant bien-aimé. Auras-tu l'esprit d'aventure qu'avait ton aïeul de nature? Ton grand-père, de Gouéran, naviguait sur le Saint-Laurent. De Lévis à la Pointe-au-Père, seras-tu comme ton grand-père, esclave des flots dangereux qui rendent les cœurs malheureux? La nuit tombe et la lune pointe son arc sur le bois parfumé. Dors, mon fils, dans ta courte pointe. Dors, mon enfant bien-aimé. Dans la forêt à peine ouverte qui longe la rivière verte, iras-tu, garçon des chantiers, abattre les arbres altiers? Et, chasseur qui la nuit s'attarde, poursuivras-tu partout l'outarde et la marsouin et le héron sur l'île basque et l'îleron? La nuit tombe et la lune pointe son arc sur le bois parfumé. Dors, mon fils, dans ta courte pointe. Dors, ô mon enfant bien-aimé. Oh, mon fils, tu seras peut-être quelqu'un de grand, peut-être un prêtre. Oh, pour ta mère, quel bonheur. Mais si tu fais un moissonneur, je serai, bien satisfaite que tu suives la route faite et prennes le chemin tracé par les ancêtres du passé. La nuit tombe et la lune pointe son arc sur le bois parfumé. Dors, mon fils, dans ta courte pointe. Dors, mon enfant bien-aimé. Quelle que soit ton existence, qu'elle soit joie ou bien souffrance, mon enfant, je ne veux pas que tu partes pour les États. Ferme les yeux à la chimère et vis à côté de ta mère. Jusqu'au jour où, volant vers Dieu, il lui faudra te dire adieu. La nuit tombe et la lune pointe son arc sur le bois parfumé. Dors, mon fils, dans ta courte pointe. Dors, ô mon enfant bien-aimé. Air patriotique. D'où me viendront ces chants vibrants et forts? Est-ce des vivants ou des morts? Imiterai-je un jour la grande voix des plaines qui monte et qui bruit dans l'ocre des rayons, parmi l'odeur féconde et douce des sillons, où vient tourbillonner le vol d'or des phalènes? Emprunterai-je au mont leur souffle et leur accent, les murmures d'amour qu'on entend dans les branches, ces éblouissements tombant en avalanche, des secrets de forêt aux rameaux frémissants? Chanterai-je le sort des choses et des êtres, les fleuves dans leurs chants, les oiseaux dans leur vol? Saurais-je respirer l'âcre parfum du sol? Entendrai-je par les larmes de mes ancêtres? D'où me viendront ces chants vibrants et forts? Est-ce des vivants ou des morts?
voudrais dire à ceux qui dorment dans leur tombe, paysans, ouvriers, modestes tâcherons, dormez sous le linceul où la froide nuit tombe. Dormez, le jour venu, nous vous réveillerons. Nous vous réveillerons lorsque, vers la lumière, nos yeux auront trouvé des horizons nouveaux, quand notre âme sera si vibrante et si fière que vous aurez frémi d'orgueil dans vos tombeaux. Je voudrais, dans un chant qui fut une genèse, célébrer le passé sanglant et merveilleux. Je voudrais enfanter dans mon âme française un sauvage refrain pour chanter mes aïeux. Un sauvage refrain où gronda la victoire, dans l'ombre de la nuit, dans la clarté des jours, où passa, dans un flot de triomphe et de gloire, des lueurs de drapeaux et des bruits de tambours. Je voudrais, comme un cœur qui bat sous la cuirasse, entendre palpiter la fierté de ma race. D'où me viendront ces chants vibrants et forts? Est-ce des vivants ou des morts? Chanson du pays. L'onde brille comme un miroir, où l'œil divin aime à se voir. Le ciel est pur comme un lac pâle, la nuée a des tons de pâle, et les monts d'ardentes couleurs. Les parfums des vallons en fleurs inondent la haute et l'espace. C'est l'âme du pays qui passe. Derrière la verte forêt, l'infini du ciel apparaît, et l'immensité se déroule comme une intarissable houle. Sur les rivages où tout dort, passe le large vent du nord, le grand vent vigoureux et libre. C'est l'âme du pays qui vibre. Quand en juillet reparaît enfin, on voit dans les sillons sans fin onduler les moissons fécondes, ployant sous leur parure blonde. Océan d'or, fleuve d'épis, du fond des coteaux assoupis, monte une voix qui nous enchante. C'est l'âme du pays qui chante. Le dimanche, dès le matin, au loin, l'écho lointain apporte une rumeur sublime qui s'envole de cime en cime et qui, sous le chaste ciel bleu, célèbre la gloire de Dieu dans une douceur infinie. C'est l'âme du pays qui prie. Mais qu'en novembre, mois des morts, chargé de deuil et de remords, revient frapper à notre porte, suivi de sa triste cohorte. Du sein des champs, du sein des flots, ses lèvres de sombres sanglots, et le glas résonne à cette heure. C'est l'âme du pays qui pleure. Maison de colons. Les montagnes sont là, calmes et solitaires, saignant d'un vert ruban jeune et vieille terre. Un espoir infini brille ici désormais. La maison du colon fume sur les sommets. Que tu me parais belle, ô maison des collines, blanche sur la verdeur des savanes voisines. Le ciel semble écouter ta respiration. Tu règnes sur le cœur de notre nation, car c'est de toi, colon, que nous vient l'espérance, d'un avenir puissant, de cette survivance qui consacre une race au sein de l'univers et fait un peuple fort devant tous les revers. Le pays te réclame, ô colon. Moi, je t'aime. Si je chante le sol, c'est ta main qui le sème. C'est toi qui mets au sein de la terre des champs la moisson d'où jaillit le rythme de mes chants. Les blondes mers d'épis qu'un rouge couchant d'or, plus belle qu'un matin réjoui par l'aurore. Les seigles remuants par la brise effrangée, les avoines semblant de larges pleurs figés, l'orge blond, le lin aux fines ciselures, et les foins embaumés aux longues chevelures.
Ô colon, que le ciel bénisse tes moissons et façonne ton âme au souffle des chansons. Qu'il garde ton épouse infatigable et forte, qu'il éloigne de toi la sinistre cohorte, des tempêtes, du froid, de la grêle et des vents. Qu'il fasse s'élever, radieux et vivant, comme de grands soleils élargis en abîme, tes blés sur les coteaux, tes épis sur les cimes. Que ton toit soit joyeux et ton labeur fécond, que l'orgueil de l'amour rayonne sur ton front, que ton poil soit chaud, que ta table soit riche. Dieu bénisse, ô colon, tes collines en friche, tes champs où la moisson silencieuse dort, et tes fils grandissants, tes fils aux cheveux d'or. Maison blanche. J'aime la maison blanche, ignorée Solette, qui se découpe sur la côte violette, dans l'éternel silence et la paix des coteaux, où paissent doucement les tranquilles troupeaux. J'aime son guépignon, sa légère fumée, ses fenêtres, son seuil, sa lampe rallumée, le grincement de ses portes aux lourds verrous, son puits bordé de foin et de feuillages roux, et ses saules verts qui dans l'aube coutumière étalent sous les cieux leurs cheveux de lumière. J'aime la maison blanche assise au bord des monts. Je l'aime. Savons-nous donc pourquoi nous aimons? Je me sens réjoui en même temps qu'ému de cette pureté qui chante et qui remue, de ce nid qui gazouille au cœur des chauds midis, caché dans l'épaisseur des buissons reverdis, et parmi l'or en feu du blé qui sait renaître. J'aime la maison blanche où tout l'azur pénètre, qui mêle en un tableau presque immatériel la grâce de la terre et la clarté du ciel. Paix du soir. Paysans qui vivaient dans cette solitude, en ce riant foyer plein de mansuétude, loin du sourire faux et loin du plaisir vain que vous faites envie en votre antre divin. Vous assistez au renouvellement des choses, au jet des floraisons et des métamorphoses, au concert des oiseaux dans l'ombre des buissons, à l'envahissement splendide des moissons. Vous voyez la nuit tendre en silence ses voiles, et le céleste phare allumer ses étoiles. Cependant que la joie éclot au sol vainqueur, vous pouvez écouter la voix de votre cœur. Mais, lisant dans la vie ainsi que dans un livre, ô frère, doucement, vous vous entendez vivre. Aussi, quand la nuit vient calmer l'âpre tourment, des hommes que le mal torture obscurément, au bout des champs lointains, dans les grandes villes, où grouille le flot noir des exodes serviles, quand le sommeil reprend le monde dans ses bras, pour lui faire oublier le poids des jours ingrats. C'est alors qu'au-dessus des ravins et des plaines, au cours de l'été les suaves haleines, au-dessus des coteaux secrets et parfumés, et de ces moissons d'or aux plis lourds et rythmés, c'est alors que parmi la paix où tu domines, pour te bénir, ô simple maison des collines, la figure sublime et sereine de Dieu apparaît souriante au fond du grand ciel bleu. Rêve. Il est des jours de rêve où notre âme oppressée, lasse des mêmes lieux et du même horizon, sentant le monde trop étroit pour s'en penser, bat de l'aile comme un oiseau dans sa prison. Le monde n'a plus rien d'assez beau, d'assez vaste, pour le désir qu'elle a de fuir et de monter, ni les bois inconnus que le grand vent dévaste, ni la grève où les flots reviennent se heurter, ni les champs radieux qu'adore un crépuscule et
que frôle l'oiseau de son aile d'argent, ni la plaine fleurie et les monts où circulent l'air libre du matin des parfums émergents, ni le calme infini des mers de l'espace, ni les fleuves au cœur profond et tourmenté, ni même le ciel bleu sans limite, où passe l'aigle aux yeux vifs et pris d'air et d'immensité. Il n'est rien qui l'émeut, plus rien qui la captive. Un océan d'ennui bouillonne dans son sein. Elle voudrait partir, vers quelque rive sauvage, aller s'abattre ainsi qu'un brusque essaim. Elle a soif d'inconnu, d'éternel, de voyage, soif de sainte splendeur, d'immortelle beauté. Elle voudrait, portant les rêves d'un autre âge, lancer sous d'autres cieux son cri de liberté. Sentant peser sur elle une obscure souffrance, et comme un frêle oiseau loin du nid, éperdu, elle pleure dans une vague souvenance le magique pays que ses yeux ont perdu. Oh, toi dont l'humble vie est faite de misère, dont les sinistres yeux ont des larmes sans fin, toi que le deuil retient comme un aigle en ses serres, toi dont l'âme a la haine et l'estomac la faim. Homme de peine, infirme la figure sombre, regard enténébré où nul rayon n'est lui, lugubre vagabond du noir chemin de l'ombre, au fantôme traînant des loques avec lui. Lève ton front chargé des ombres de la terre, réveille ton esprit qui s'engouffre et qui dort. Voici que le destin se montre salutaire, c'est là où doit passer le rêve aux ailes d'or. Sèche tes pleurs, tu peux pour un moment, pauvre homme, posséder tous les biens dont les ans t'ont sevré. Laisse tomber ton dur harnais, bête de somme, et repose un instant ton pauvre corps navré. Vois, le rêve a rempli ta table et ta chaumière, des trésors que tes yeux ont longtemps convoités. Tes enfants ont un front joyeux, plein de lumière, et l'air heureux de ceux que la vie a gâtés. Un palais brille au lieu de ta retraite noire. Vois ces créneaux fleuris sous le ciel flamboyé. La flamme emplit son âtre et la miche l'armoire, et ta femme est joyeuse et belle en ton foyer. Ouvre les bras à la richesse qui t'inonde. Ouvre ton âme au fier amour qui vient vers toi. Sois heureux, car la joie immortelle et féconde, comme une douce amie habite sous ton toit. Le rêve, pour calmer ta lèvre inassouvie, dans le coupe des soirs te verse sa liqueur. Bois, tu pourras enfin, oublieux de la vie, croire que l'amertume a déserté ton cœur. Jeune homme ou jeune fille à l'âme noble et fière, dont le cœur s'ouvre ainsi qu'un lys dans le matin. Esprit clair, dédaigneux de la tourbe grossière, jeunes yeux entr'ouverts sur un riant destin. Je te vois, ô jeune homme amoureux de la vie, sur un livre entr'ouvert rêver et soupirer. Je te vois, promenant parfois un œil d'envie sur les couples qui vont dans les grands parcs errés. Ton regard curieux sonde l'air inconnu, pour laquelle tu sens ton rêve s'enflammer, et ta jeunesse appelle instamment la venue de l'heure où tu seras atteint du mal d'aimer. Mais ne va pas semer ton âme miette à miette à travers le sentier qui captive tes pas. Les volages d'amour la rendent incomplète. Garde-la pour le grand amour qui ne meurt pas. Et si tu veux savoir où le bonheur se cache, prends la route qui va vers les champs frais et verts. Tu verras un toit gris où le lierre s'attache, et sur le matin bleu des volets entr'ouverts. Puis, va plus près, approche de ce nid, pénètre, par la barrière que nul gardien ne défend. Tu verras, dans la brasure de la fenêtre, une mère penchée auprès de son enfant.
La maison rit parmi les arbres et les sentes. L'homme chante, et sitôt que s'entr'ouvre l'auvent, les enfants vont danser leur ronde innocente. Médite ce bonheur au jeune homme, en rêvant. Ne suis pas le troupeau des errants de ce monde qui bâillent leur tristesse à la face des cieux. Cherche la paix, ébauche en ton âme profonde le rêve d'un foyer clair et silencieux. Fille, disent les railleurs, fille, du rêve inutile et des tâtonnements sous les cieux inconnus. Fille, des vagues désirs et du geste futile, des artistes, si fous au regard ingénu. Agissez, disent-ils, que votre jeune vie n'aille pas s'y puiser sur des objets lointains. La vie est une fête où l'heure nous convie. Approchez-vous, humains, des terrestres festins. La terre tous les ans s'orne de fleurs nouvelles. Le travail joyeux parle à notre raison. Quand les matins sont gais, quand les heures sont belles, pourquoi donc regarder plus loin que l'horizon? J'admire, ô guérailleurs, vous dire, votre verbe. J'admets votre raison, mais ne la comprends pas. Car le ciel est profond, l'aube est rose et superbe, et le printemps en fleurs me livre ses appâts. Le mystère partout s'offre à l'esprit des hommes. La fleur et le serpent habitent le ravin. Dieu qui dans sa splendeur fit le monde où nous sommes, à côté du reptile a mis l'aigle divin. L'aigle, frère sauvage et muet du poète, assoiffé comme lui d'aube et d'immensité, qui délaissant la foule insensible et distraite, se cache dans son rêve et dans sa pauvreté. La pensée est un aigle amoureux du domaine, que l'œil chercheur ne peut approfondir jamais, et vous ne pourriez pas, railleur, dans l'âme humaine, éteindre le flambeau qu'allument les sommets. Les poètes sont des rêveurs à l'âme fière, qui voudraient empêcher leur rêve de monter, feraient mieux d'arrêter l'eau pure en la rivière, feraient mieux d'empêcher les oiseaux de chanter. Et je veux, tous les jours de l'existence brève, célébrer, en marchant vers la blanche cité, le bonheur de mon âme ouverte sur le rêve, et l'orgueil de mes yeux ouverts sur la beauté. Un reflet étranger brille dans vos prunelles, ô jeunes femmes, et votre regard est troublant. Votre grâce est fondue en pose maternelle, et je vous vois rêver auprès d'un berceau blanc. De rubans vaporeux, de gaz, de dentelle, vous avez fabriqué le petit nid humain. Votre enfant vous sourit, votre joie est telle qu'il vous semble qu'il tient votre âme dans sa main. Son front rose est pareil au front rose des anges. Sa chair le duvet d'un fruit délicieux. Ceux qui peuvent le voir dormir entre ses langes ne savent pas s'il est de la terre ou des cieux. Cependant qu'il sommeille en son petit lit rose, sur lui votre beau front se penche doucement, mais vos lèvres parfois s'ornent d'un pli morose, et dans vos yeux des pleurs surgissent lourdement. Car l'avenir paraît, insondable mystère, abîme où vont sombrer nos forces et nos jours. Vous dites, sera-t-il un heureux de la terre qu'un succès éclatant accompagne toujours? Oh mon fils, mon enfant, aux fleurs de ma pensée, quelle sera sa part dans ce monde inconnu? Son âme sera-t-elle en son rêve blessé? Sera-t-il adulé? Sera-t-il méconnu? Et vous rêvez pour lui tous ces biens que l'on nomme gloire, plaisir, honneur, richesse, amour humain. Ces mots sont superflus. Rêvez qu'il soit un homme, qu'il croit que le plus beau coin de terre est le sien. De passé glorieux, soyez l'humble gardienne. Le vrai bonheur ne peut s'acheter qu'à ce prix. Rêvez pour votre enfant une âme canadienne. Rêvez que votre fils adore son pays.
Quels seront, ô mon Dieu, les termes de nos rêves? Que deviendront là-haut nos gestes d'idéal? La recherche du bien et la fuite du mal, toutes ces soifs d'azur qui n'ont jamais de trêve. Nos yeux enténébrés pourront-ils voir un jour les lointains infinis que notre rêve pleure? Verrons-nous, au-dessus de l'humaine demeure, la route qui conduit à votre clair séjour? Que faites-vous, Seigneur? Que faites-vous des rêves qui, composant pour nous le but essentiel, ont fait tordre nos bras suppliants vers le ciel et fait saigner nos cœurs comme ferait des glaives? Faut-il qu'enveloppés de deuil et de rancœur, ainsi que des oiseaux captifs dans leur volière, ils ne puissent jamais vibrer dans la lumière et meurent prisonniers au fond de notre cœur? Pour avoir recherché la beauté de la rime et caressé la strophe en ses nobles contours, pour avoir célébré la terre et ses atours, pour avoir eu le cœur brûlé d'amour sublime, la nuit dévorera mon livre au teint pâli, et la haine viendra s'attacher à mon ombre. Soit, j'accepte, mon Dieu, cette défaite sombre de mon rêve stérile expirant dans l'oubli. Mais faites quand la mort ma pauvre âme meurtrit, sente que mon pays monte, vaillant et beau, et que je vois au moins, du fond de mon tombeau, les ailes de la gloire effleurer ma patrie.